Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Lere Anan Timur hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia Timor-Leste ba dala 45 iha munisípiu Likisá. Lere Anan Timur hateten promosaun ida-ne'e hanesan promosaun karreira no konsidera ida-ne'e la'ós regalia, maibé hanesan responsabilidade atu serví FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Sem dúvida, ita promosaun sé maka tenke, nia karreira ne'e tenke simu. Hanesan mós ha'u-nia maluk, ha'u-nia soldadu sira, ha'u-nia ofisiais subalternu sira, ne'ebé ke tuirmai, sira aban-bainrua. Mas iha Forsa Defeza Timor-Leste, másimu postu mak koronél ne'e. Agora, ba jenerál ne'e desizaun polítika. Desizaun polítika. Ha'u hanoin katak ida-ne'e karreira ne'e. Ha'u, pelumenus, ha'u 40 anos iha forsas. Hanesan mós ha'u-nia maluk veteranu sira, por ezemplu, Komandante Sabik, Aluk, Maunana, Falur, sira-ne'e, hamutuk komandante, ami 40 anos serví ita-nia Estadu, serví ita-nia povu. Diviza, hasa'e diviza, hanoin katak ida-ne'e la'ós regalia ida, maibé responsabilidade ida. Mas ba ha'u dehan katak ha'u hanesan ha'u-nia maluk veteranu sira seluk, ne'ebé ke ohin loron sira jenerál, ami ne'e diferente ho jenerál sira seluk iha mundu. Jenerál sira seluk iha mundu, sira tuir formasaun, kursu jenerál nian, akademias militares, sira ohin loron sai jenerál. Ami la iha. Ami jenerál kedas iha funu, i ami mak harii nasaun ida-ne'e. I afinál, ao passo que jenerál sira seluk iha mundu, sira mak aproveita independénsia. Ami la aproveita ida, ami harii nasaun ida-ne'e. Lere hatete to'o oras ne'e, membru F-FDTL seidauk atinje to'o 3600, tuir rezolusaun governu ne'ebé aprova ona iha tinan 2011, tanba impaktu husi impase polítiku ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste. Ita-nia katuas sira, ita-nia na'i-ulun sira, bobar malu tun sa'e, be atraza orsamentu, ita la iha orsamentu atu halo rekrutamentu ka hala'o rekrutamentu 2020. Ne'e, a partir de 2015. 15 últimu. 16, 17, 18, 19 la iha rekrutamentu. Tanba de'it impase polítiku. Mas tama orsamentu. Agora ita hein do orsamentu 2021. Se aprova, 2021, marsu, abríl, ita hala'o ona primeiru turnu. Se la hala'o, pasiénsia. Ita iha de'it katuas iha Forsas Armadas. Mas ha'u fiar. Konsellu Ministru iha loron 25 fulan ne'e aprova projetu deliberasaun ne'ebé aprezenta husi Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus, hodi propoin ba Prezidente Repúblika ba promosaun patente alta militár nian, tuir Estatutu Foun Militár FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Nune'e, governu delibera no propoin ba Xefe Estadu hodi promove Majór Jenerál Lere Anan Timur ba Tenente Jenerál. Aleinde ne'e, governu mós delibera hodi propoin ba Xefe Estadu promosaun ba Brigadeiru Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek ba Majór Jenerál, Koronél Calixto dos Santos Coli Coliati ba Brigadeiru Jenerál, no Kapitaun de Mar e Guerra Donaciano da Costa Gomes Pedro Klamar Fuik ba Komodoru Komponente Navál. Octaviano Gomes, Ferri Soares, GMN.